birthday. I will to take a moment to express my deepest gratitude for everything you have done for me. Your love, strength, and guidance have shaped me into the person I am today. May your birthday be filled with joy, laughter, and all the happiness you deserve. Amping ka mo niyo na diraka. Kamu tulo. I miss you, man. I love you. Unta na yung mga plans and goals like mga na matupad kung si plans sa anak ko. Karas tapat ko. Okay. Go ko sa tanan may mga plan mo sa kuha sa amuan niyo na enjoy kasi mong life. Amping ka all sa iyo with you pinampingan mo kaugalingon ka mo niyo na amping ka mo din amin din po. Lang ni Katel, just be safe for me po always. Layo ko sa inyo, layo ko sa isa't isa. Love ta mo, kamuduhan niyo. Mas late na ko na yung mga tamang puran. I love you always. At a happy birthday. Thank you for being the best mother. Lindo nga, medyo nalis gamay, anak ko kontrahay. Happy birthday, ma. I love you. Good morning. Good morning, P. Sending you the distance wishes to your birthday, my dear Ate. Happy 39th birthday to the most wonderful sister in the world. Today, I want to celebrate you and all the love and kindness you bring into our lives. Wishing you a happy birthday. I hope all of your birthday dream and wishes come true. Para imuming tagaan ni Zoe. Bitaw, I miss you so much, D. It has been a long years since nakita ta ninyo sa personal. Sige na lang tayo video call. Again, happy birthday, Ate, and I miss you so much. I love you. From your beautiful sister and Nicey. Bye-bye! Hi, Te. Happy 39th birthday. Wish you all the best. Ingat ka palagi dyan. Miss na miss ka na namin. Sana darating yung araw na makauwi ka at makasama namin. Sobrang namimiss ka na namin. Kaming lahat naghihintay sa'yo sa pag-uwi mo. Mag-iisang dekada na rin di ka namin nakikita. Kaya sana dumating yung panahon, makauwi ka na dito. Ingat ka palagi dyan. Huwag mong papabayaan sarili mo. Lalo na sa baby mo dyan. Ingat ka palagi. We miss you so much. God bless you, Ate. We love you. Hi, Ate. Good evening. I miss you. Happy 39 birthday. Manghinaot ko nga hatagan kag maayong panglawas. Hatagan kag hataas nga kinabuhi. Manghinaot ko nga moabot ka sa mga katuigan, nga tanan. Ingon man sa imong pamilya, labi na kayo na.
ug sa imong kauban, sa imong kinabuhi, atagan mo kabaskog sa inyong panglawas. Ug maulang na ang akong ikasulti. Wa nay lain. I miss you so much. I love you. Happy birthday.